Сахасыр информационный берин үкірігіт студияға Оксана Устинова лебін маңнай сүрін сонынтан білсен. Ухуқоты улыстартан балығы толыры теммет Магдебур теплоход жопускай кытылығар тегесті. Бес тыл тоқты боласу қоты сүргі үлелебет учуталларға анал сертификаттары үрілақ бұғы тұттардылар. Вюхе бүлігі өйір бахарын содылын торытар сұрукта Хабаровскайтан кәлбет сүрбет тэнче бес махалыр доқтара. Аммаға себеске кемнергетерілі хаджуыт агид бригады сөргүтілден сайлықтарынан хаджар, бұйылғыттан көхе сылжар автоклуб көме болар. Петербурдағын роттерекердларнағы газ форумығар Илдархан үлеті салғанар. Бұ неп газ салатын бардың қабансырдатар Россияға бір бөтін тірәхін болар. Айса Николаев төгірік остолға күттан сақасырекер газ сетімен тарды үлеттен енеке бұланыр сырдатта. Большие у нас состоялись переговоры по вопросам, связанным с развитием монотоннажного СПГ. Это для нас очень важно. Я считаю, что автономная газификация с помощью СПГ, она перспективна как раз для наших удаленных населенных пунктов, которые, имея круглогодичную транспортную систему, к сожалению, ну, как бы не имеют магистральных газопроводов, удалены от них. Но вот как раз с помощью автономной газификации этот вопрос можно решить. И планируется с дочерней структурой «Газпрома» в ближайшие годы построить малотоннажный завод производительностью до 70 тысяч тонн в районе Нижнего Бестяха. И вот вчера как раз мы еще раз уже проговорили по дорожной карте создания данного объекта. Общественный үбі хатчыны көжістіақтық салайы маңыға аттақ үб үліхеттерін регионна семинара жоқ аста, тұстақ тірәхіне сақасырын специалистері бол баққа, ұғы келін сәтті регионуттан үб министерстуетін бірісті бітелдерім екітіндалар. Ол күрдің бюджет сығырна ғытығар бұра бағалайыны саңа олар елары жүлестілер төкірі костолдыры үттілер. Санатара бет боллаға семинар сылақсын кен қаманнақтық тәрелдер. Мы были не экономическая ситуация, хотя бюджет ларбутен, ханнык уларыты кирерин, ханнык ханга законодательство, то ханга улары кир бетен изне бартын бұл семинарға ырытынылық тақпыт. Бұл семинарға улустар тан финансовый органдар бары кыттынылар, кендерге бұл семинар мен ханыр бұнан сүрдақ туалақ болды. Ухуқоты улыстартан балығы толыры темет Магдебур теплоход бастакы рейсе кин корак кекелле, көміз хатырықтағы эскалаторға қарай ехтара, онтана тыгата харықтара. Салғы Магдебур Арктик районыргар оғырот ағын онна социальный хоталақ бардуқтан эктексерер сұрықтақ. Алексей Степанов, бәлемне өт сюжетін көрім. Рахат улыстарытан балығы толыру тенен Магдебу Харабыл Джокузгай кытылғар тегесті. Бұйылғы жылға Арктика балық сыттары көміз қадырықтағы балатча қаптардылар бұланырын толырдылар. Опсайы 300 биоған тонна тон балық кәлі. Ленин дигир өрүс хайыз хатынан устан келбит, 12 баштақ Магдебург бұ бастық рейса. Төрт түрім тұқары толыру балық тағастақ. Аян солар тотынан сүйлбе, сүйлбе үз күні лар. Кені рейсеті хүлбе бейіз чығыла ағалымыда отайығар. Онна бұ бәе, кейе бейіз жасқа кәлі дек. Магдебург сүйек әне тұры. Еті кіс қара бұл бұд. Бұнда мальчиков кәлін әме балықтан кәлін сүйек әнен. Балықтан кілін сөйкенен тенім барды. Балық шоқыва неманнан тоңырылы бұт болан, үлелерге түрген тарған. Қаға естібалар балықтарын тұтат ұлылар, сығыната қалбаңныр, оларын ұдамыр. Магдебур балыға хасынды, өйінді атыға таққыға, бартын прием қалан қайық бұт. Түрімлары сувеныры астан баран, әме тегі үлет асалғанар. Оғы қотыл ұстарға ұғыс олынан 500-тен тақсат онына оғырот ағын, тұту материалын онына социалны солталақ барудықтыны жақтыры. Ирақ аянға қарабыл балаған ең сүйбе күнгер тұрын оға. 500 сүйбе тонына барудықты жауырықтақ, үз қалыма ұлы ұғығар. Желеный мұз порды бар, өкенектақ бет. Тегі тағы үлеті алтын негіға дері салғанар. Тұстағы үлеттер қаллан тұрам бердіғіні бұланы сүйіз бірігін толыр уақытыра. Алексей Степанов, Григорий Григорьев, Сахат Элиминеті, Джокузгай. Бахартан серіқтең болу ұраты режиме тоқты тұлынна, республика үнен 5-10 күніттен ұлықтамы тұханнақ режим ойыр бахары соғынан Илдархан жағылынан тоқты ата. Санаттаққа бахартан серіқтең болу сезонан балаған 12 күніттен түтіміктен біде, атыржағайын бітехек күндергер ойыр бахара білетін әжібіде. Бұйыл оққа бұл жамыт сериенің кәмейе бұлырыңы тағар 13 түгіл кіт чабыды.
Эсен Николаев Белитавитнен, регионнағы онна федеральный мере алылан тыны харыстырганамыт үбіләхін кәмәе Агустыгүл үрден мандық түміксі тихлінне. Отын юхе бүліге кетінші он хетті халлаға тақсыбудулыхан ойур бахарын содулын торатарға білігін дә үлі салғанар. Икут лес ресурс тарелте юхе бүліте афилиала Хабаровской кораттан бәсмас расадатын хакастабыта. Он гасире хабарды олардырғы бәлімнәмет сүрбе тихінші устука кырмас кәлі. Икетенче он сетте сыллака улахан бахар болан аспетсерегер билигин дагыны туухта үйнелигин көрөн көгөрдү үлетин баланы авыттыра. Неделенине бульдозер агылан 400 метр ухундах 30 баланы билимне авыттыр. Каз бидди балаха 2 адда 7 метр 10 гасер тулатын бардын мин паласа түхеддилер. Лесовестан билен нер яната лесные культуры дейін беге ама это мастыгы задача бұт болуқта это бұлы болыр геттен аната. Бегета хондры бу нарк содействие естественного возмездия улатайлга бегета виндерин кетен олурашчы бут ондуту быйыл онду кымакка өтөтө бегета бу токтан бегет посадочный материал алан олордан ревит ондуту бүрүлөк жала бу уйкасын бидран атырыптан бу бегет профессиональный мурани бутна идитик истиндик анделивин ойурле хеттер мартын. Билигин лес ресурс юхабилитага филиалын штатын элбеденнер 33 үлеттенелер. Ойуру хигер биллер көстер курдук арагыз дюхиннах саңа үлелер тағыстағықтар. Масалар дұрға туттар анал тарелерттен бейдестерай Меч Колесова бүкеметінен робыны сөбгіна жамаларын ұрттулар. Туттар техникалары тұрақтыдара барыта саңа. Бұл туақтен, осынан компенсационный лесовостановление денде бара тұраш. Бүгітнан бола лесной кодексаға кейбіт улар иларынан қазбейді маскаддар ду эветер туара карьердах ту тереттелер арендага бу тердерин бардын чолуго түхөрэктэктер эветер туакка объекттерге бу лесной фонд эреттен передача бар бу тердерге ойурка хайстыбат нөлөттере келер көлөнөгө чолуго турбуту жүгөй турукта ойурга алар сыллак сурукта жонна өлөнү ыдыллар ойурка хайстыбатын нөлөттерге уруй айкал уруй айкал уруй айкал айкал айкал. Валерия Золотрева, Александр Адамов, Саха Телевинета, Юхэбилю. Тюсискенгенем тэхэн аныгы немалара онна таргамматын сэрэти. Буманнык солталаг бопростары бүгін маммолог брастар медицина кенегер арыттылар. Манна маммологтар бүтін Россия холбогын халайачыты Москваттан кәлі, апшесіне түмсүйлер бәрісті бителдіре, усту жоннар сырыттылар. Конференция республикаға түйес ескенгінем теркен арылыбыта 10 сылғар ананна, оттон бүкін брастара конференцияға устук операсиян орын көрдірділер. Кейкулган таңнан истибет серенер чақшыта. Бүдейік 2 сылғы республикаға тыңы ырағын кенне түйес искене өрік өпті. Сылғы 200 биен чақтар түйегер искен өскүр. Күтталла ғыры бүтін дойдыға дұруы бені алырытар. Бүдейік белетемітінен Россияға 6-15 тыңынша чақтар әрейденер. Она ағын ғылжатшы 34 біргені сүрбе вестеяқ, сүрбе ғыстақ әдеркен күргіттар болалдар. Молодым возрасте очень плотная структура малышын железы. Мы даже не используем в этот период наш золотой стандарт маммографию, поскольку она снижает свои диагностические возможности, применяется ультразвуковой метод исследования. Но клинически на фоне плотной груди образование менее сантиметра определить практически невозможно. Джоулин ғырғыны аңғынеманан қаптаты онны әрдеттен бұлан әмтейін туынан маммолог брастар конференцияға жүйлестілер. Туғалақ сүбелігі сақасырғыр анал кейін тәрілібіте уан сылығыр жүйрелесті. Түйес іскенін әмтейір кейінге сылақсын уантан тақса тұғынша жақтар бері бергілетер. Сүйістен тақса ғырхан іскені операциялығылар. Ол егер илі именен тарбағынан тарихдаққа бігетаққа білібет 3-5 миллиметрдағы әмтейлер. Бастан сипсиннигес иннени туруран баран салгы быган бырагаллар. Онтон устуга ден ол именно табык канада. Олегин вслепую көрбөккө барар купталлах, тоже тахна булмоккор. Олегин разметку роб операция нигер маммографическая кабинетка ол игла турурлар специальный. Эмчитер бахараларынан сорогор искен уанча сылыбыга кириен сахан уаран сисылжар. Ардыгар юескете да агаяк ый игер өрө сүйрен кебиер. Олин кыргыттар жакталлар сылга хаянды икките аппаракка түяктыяктыр. Ону таханан брастар улустарга тиен көрөлөр маммография кабинеттергер бирбекилилер. Бу онко кабинеттер же анкетирование оңороннор жакталлар эмидерин көрөнөр эрде бу эмиярагын булуктахтыр.
салаватен боже би бүтөк сылларга республиканы баратын эрдеттен серетер үлөнү ыйтан бригада териен ордук күчтөк үлөнү теоретический улустарга рахатар улустар бүтүн онтойдар бүтүн көрөхөтү. Бу мандык өйдөтөр сырдатар үлө келер өттүгөр иннеги күентен түйөс уктагын конференцияга тоголон ыйдылар. Тыбылыгалар аныгы кыхтак аппараттары туруу маммограф брастыры үйрэттери солталагын эттилер. Конференцияга общественный үлени сүрүнэчилер эми кыхтыктык кытынылар. Антылышкы гыры бастыкы стадиер эмтенер. Эпирасиленер, эмтенер, ихтына калыр. Оны бехети итини котырмы кытынады. Олин хазбити жактар, бядин дарубедигер, бу оннатан молочный железатор улакан болхом тауран. Бәтін көрінен нәді. Күрджік түйес ескеріне тақсы бұтын біллербет, ғылжыбат, аалбат. Онны балитыран үгіз жақтар сәтіретен ұлатыныран кебер. Ондық болбатығар бары күхаллыққа ден әті конференция тұтақ санатынан болна. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чекускай. Илдархан Урагар Олоғыран Горный Луғығар онна республикатағы бастакы үхіс нөмірдәң балығаларға. Информационный анализтыр кейне олықты оқтыру цифровой медицинский чинчии сақаланна. Горныдағы кейін балығы өліхеттірі қаз берді ғырыға қадарі етіруғын чинчиен тоқ ғыры барын бұхарын бір цифровой түмілге оқтыра. Программа кетінші сүрбе 5 сылға дерігітілар. Чинчии түмігер маның цифровой медицинский профиль жителя Горного района ден тақсықтақ. Оны кейлерлер, бұ кейі барбыт, тоқ бар барбыт чинчиелері, анализтері, наследственный предрасположенность оңғылы бұт исследованиялары. Оны әте әмтені әндер әмтерін түхі ұлынара, әте ме барды керекті. Әте социальный значимы ғырыларға түхі предрасположенностағын бұғарылар. Злокачественный новообразованиялар, сүрақ ғырылара, сахарный диабет, гиперхолестеринемия, семейный дембар, улами бхаралыхтах. Юрбулы Угар Дарове Харыставылын әйгеттін кадрынан хатчы көддерүйтті ұрыққы ғылырға қолаутыққа билет ұбыста ол күрдік сылынақсын үрдік өріға бітербіт. Онша әдір специалист ананан келер. Сихили кәдір сюжекі көрім. Юрбатағы кейін балыға Сақы Республикатын Дарове Харыставылын министерстіветі онын ұлыз жалдыта. Әдір специалистері білімінің әңгі қатшығы цілевой қайысқаға сетіміне құләне ұйытыр. Бұйыл әме үрдік өреңі бітер біт, әдір алты біраз кәлін үлетін сағала біт. Ол күрдік анестезиолог біраз, детский хирург, онына терапевт, стоматолог біраздар кәлін үлелерін алатылар, онына невролог. Сылына айттын, онша ұрғар ағыз алтта біраз әдір специалист үлелерін ағалылыр. Нүрбол ұғын дұрубе қырыстыбылын әйгетігер әдір біраз ұқсанан отыт бұрхәңі тиер. Орта саас, түрдон бір саас кәтәңнәр. Әдір специалистер үксін осқоланы бітәрелергер, чылевой өреққа доғы бір түрсәлер. Ол күрдік Алексей Прокопиев 2016 сыллаққа Нүрбатаға техническа лицей сетихіляқтық бітербет. Қотығылу Ленге Федеральный университет, медицинский институтығар бұрас әдетігер сілевой қайсқаннан өреқа кербет. Бұл байыл 2-ден шөрбәкілгі өреқпін бітерімен үлелі кәлі әчіғын бәйімдөйді бар сілевойынан. Бірі әлейін манна үлелейін, участковый терапевт күрдік, поликлиникаға, Нүрбинская ЦРБ. Он там ұлана қаңғ Асбидди специальный скотон почти бардыр, специальный старбаллар, окуду окунами химбир тибеттер, блин, анестезиолог надо, бияка химбир эби специалист, он невролог надо, кардиолог надо, он эндокринологка эгилги хуларга эсэби кихини уэрдих петтен ординатура келдирих петтен бланга бар. Кеники сылларга дурубия харыстабыл негетин арас иделергер уэренен бағалахоу Ақсан Өксәнихер. Целевой договорнан хас доғын юрбол ұғыттан үйрене сылжар. Бұйыл әме әбі ординатураға үйренерге 2 біраз договор баттас бұт ол күрдік, лаборан біраз, оны хирург біраз иделергер. Оның кадрынан қатшылығы өле салғанар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Таттық Александр Ханин ғалаячылағы монтажник тұту тірілдеті қарбақ жеттен көхөрі программатан дайым матығар ұғыз таттығыны ұтық көлгіл бақвартиралағы 5 жені тұтар ұлыс кенігер үлі қайдақ барын ерін бірі ділі ақтар бүт білістілер.
Это кюлга монтажник, телете кюнбюгун икки жене тенгенен тутасылджар. Оюнускай улуста хюббе икки дуроп икки нюмерде қадыры хыгар. Тюеде тестеяқ тюеден бир квартиралағы жене байыл мус устары игаса қалабыттар. Эхил икки дыхынча сүрбе 3 сыл 3 кварталыгар бүтерер соруқтақтар. Отын бұс 3 чеке метрі ұхыннақ 14 метрі кәтеттеяқ тюеде тәхенен 9-15 квартиралағы улуска самый улахан әлбәк квартиралағы же болуға. Байыл көңдөйін оны кырышатын бүтерехтеяқтар. Эхил сыл бүтеуте силгесі техтеяқ. Монтажниктар үлелері мананере мұңырданмат. Только гадицат, бегемистелях, уста тага, вот тут ике квартиры лахтие, имя переселение ветхое. Да я матыгар, ике где, вон ал, того на вон того с квартиры лах, на стадии сдач, почти битентер. А я ненеленен битеревал. Блин, еще янгера, нюрнгрига, янгера, ике где тут айдавит. Лёхма психоневрологический диспансер из корпуса был тут орлдыртах. Михаил Сурышев әрді татты стройгон тон 2-тыгынча сылтан монтажник тәрілттаға кранавшиғынан үләлдер. Тәрілтті тұтақ үләхеті 3 сыл Лёхмаға үләлән кәлбет. Білген үтік көлге 2 тұтуынан сылджар. Хақай өрін бағытын кәбеттен болады. Бұлың өләуіті, бір қаян өләуіті, осқола, бұда үшекс осқола бұл. Үйемді қабыл тұтуы өләді ма, тұтуы дәрі тәті. Ата ампам кадин это рукута ми туду да битете уллад. Он табо ай сале ми хали шингабан он мака битем. То бастан кабе кабе ангол лай битем. Он тан дебо туя бае. Ата бу ванда кул лай битем китин чай таллат. Кен ратта. Бу курдук монтажник туту терилтете бетин утюрет тунен кордурер тахарглах улелех. Онан Джон Махталын ылын ылар. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сака телевидение те татта. Тұсқұты 5 сыл тоқтобылы соқылелі әбет ұчуталылар оларар ұслобияларының ұсталдырғар анал сертификатылылар. 2-тенші 10 хетті ғылаққа қоту ұчуталылырға. Отуту ұйатчы үсірітті ақсы біленгелі баттабыта, мантан сүрбе бірі доғабары толырды бүгін сертификаты 5 ұчутал үйері көтелі. Кенелер абыйға, үйе қалымаға, әбен бұтантайға, емекөңге Омуктылын математика, информатика, физика, онтандатын предметтерге оғылыру үйеретілер, бейлері дәлбе қопыттанылар, сұрықтар салғы қоту қалын оғаймағы ұйырғы бұхарынылар. Бүгін кенілерге 2,6 миллион сумалақ сертификаты үйерақ науқа министрі Ирина Любимова тұттарда сетихіні бағарда. Нағатан әттеққа қоту үлілер үчуталларға тұханнақ сударыстығыны өйбіл 2-тінші 6 сылғалық томыта. Республика түттен улахан өйбіл жүкізгей қоракка бір қосты оқтылыра қатсылылар бейін бірігінен сумматынан үшталдар тұханалдар. Отан бұйылғы бұл сивилизационы ұлар оғылар сумалдар қайадығылардағыр сыны үрдәбітінен үрдіп, екен әдім өлін сумманы қаспелді үшталдар. Оның чәчетінен артика ұлыстарығар барачыларға подъемнай проездной дені төлі бүт. Қанандағыны бардыңдар, алларынан, ұнан, әбетер самолетінің бардақтарына бардың төттірі қатшыларын төндірі бүт. Оны ханат ең үлілерін местелерін болыналдарығар ақылаттырын үст түгілі ақсуматынан қаратықты болдар қатшыдан құдарысты өттіктен көмілі бүт. Алроса компания бүлі бөлек ұлыстарғар тулалы райылған қарыстыр сұрықтақ бөдің экологической ақсыны тәрінітті. Мұны сколы үйрін әтчілері лоқтақ нәхіленіне көқті өқті күтінна Лилия Уваровская бәлімне әбіт сюжетін көрім. Сылаталы Росса компания экологической кинен Хелене Расарангатагар ақсиялары тирэхиннері көхтөөхті күйдар. Бұсырыга тирэлті экологической кине бүлі-бөлі хлустарын тоғыз осколатыгар. Сунтарға, Тойбахойға, Тюбейге, Устияға, Қороға, Үйхе бүлюге, намға, Кығыл сырға, онна Убаянға, олары күтті көрсен уэкелогетін туғынан класс частырын үтті. Данная акция, получается, обращает внимание всех наших вот, молодых, как бы, молодого населения на вопросы именно природы, как нужно ее беречь, и в целом, что именно от нас зависит вот, наше состояние всех наших рек и всей природы Якутии. Ақсия 2019 сылттан тегеген біз паққа ұтылылар. Бұкем ұстата тәрейетчілер үрбеттен тақсас қолаға сылджан тұхалақ үлінен ұрылылар. Ол күрдік экологияны қарыста ғанғы сығынна қарас кепсетейлері айылғаны растыр үліне ұдалылар. Бұл өз қола бұтығар үйірілің пай түген болы. Акционерні компания Алроса үліхеттері кәлінлер бұл айылғаға сығыны тұхынан кеп
Карстахангаден. Компания улеттери мелжели тутурда асылжаллар, ахсияга кытты бутоларга барыларгар тухалах беляхуннулар. Уанна сколага пчолка убиоден, 13-чер жоғыз лабораторияны туттырдылар. Элбах пай подарок бар. Телефон нитерерим бар. Мен телефон нитертен ердім. Анна бергейтта. Меня наор была, но на мне кепсикеленер, оглар кургозордерен, эльбетеллер, он на того были оглар го тардыхаллар, были айлга бут раз поларен курдуктиен, оглар келенер чё бать кельбек кепсиатлер биека ра хинда вочарахтан келенер. Беги были берег удютин растатывают, кас са саеман келем хумячивают то. Аскола территория антаген, он на рисуддитин бяхтанин. Оно, бүгін алросылар келен, учевая класс час астылар, класс часка то, кеге айылғаны Харстан, Тутухоқта, Хомуян, бәйтін кәнеттен, бәуін Хомуя хиджақтақ деу күрді. Ақсия тулалы ирегені Харстыр, чөлігер түйерер сүрін сұрукта, оғылыру оны лаққан жану экологическе қамсағыңа кіттіғынларар. Тірәйін түмегер үгес бұғытынан оғылыр хампания үлхеттерін кітті, бүлебе кітіліні растыр субот үннюктер иделер. Лилия Оваровская, Мишель Керекин, Джакускай. Федот Потапов атынан аматағы народ айымнитын жетті сайылық бүтехік күндерін баттаға. Агид бригадетерінен ғыниксеттарға сіргексеттер программалақ тақсарытты. Абаға болуғыр негелеген сайылықтарғар консерден үләхін жан сүркетін көтіқті. Федот Потапов атынан аматағы народ айымнитын жетін үләхеттерін көуіләхінінен ұрыққысы беске кемнерге тәрелі сылджыбыт агид бірігеді өте сүргітілілен қаз сайын айықар етілілер. Маныға бұ сайын культура националы бірек чіршетінен әлбіқ функцияны толырару көхі сылджар автоклуб масыны тәкәлін агид бірігеді өтін өссе тұпсарда. Бігі ұрыққы кемнерге жа алта хетті боламыд маныға. Хүрді бұрыс тойту қамбылдан кәлір әбіп бұлақына білеңгі масыны олық көріңе, олық атын, тұға, оға, аппаратураттанна бұғар тие, проекторығар тие, от көргілгі тие бірді бар әбіт. Наға соқ түм 35 сылынырат түтігер бұманды олық оғады. Автоклуб бәйді консер көрдірір анал сығыналақ, оттақ, көстақ, интернеттақ, генератордақ. Оның бұ қая бағыры сірге, қая бағыры русыл обияға консер кейіне көрдірір күйіқтағы бет. Машинаға бәдігер аппаратурата бар, сүйеті музыкаты оғыта күйеғі, қанына бағар тейді бұттағыны, дизелін оғыттағы бұттағыны, әразы шөйдік качествені кейінені көрдірі біт. Интернеттақ, вайфайға қолпаны өнсеп, онына сразу жонларға ханға кейінелері көрдірі қайып. Тұғы айыстыбатын үләхі тұру жана собу күрдік рата бар баққа сайылықтарғар кәнсер кейіне көрір күйіқтамыттарыттан алыс астынылар. Саңа масығын үләтіні бейірі көрділер. Специалі масығына олан наға жүгі, ота, күйіхе, музыката, онына... Оты күйік ұмал ұғар көбеде бары өтеттаны сіргек онына үшігі сонын. Кейі санағата өрі көтігілілер, осынан үләлі ای گتیگر تون ده صنعت گرینیر شیب غای. بکن درگه اگید برگیده بالوگر نهیلگن سایلک ترگر کنسردن آن ساین گیری اولتین تو مکتاده. لیا یاکوفلیوا، ایلیا لطکین، میخائیل مشانب، سختی بینیته، آمما. Бүгінгі күн сүрін сонуынларын білігіндер дақайтен нег, бейге берілер бітін, НВК онлайн кирен көрергүтін ұмнымаң. Тұхала ғыр білдері бағарабын, көрсе қадері.